ومعي بذلك شاهد ودليل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدني علما نافعا، وارزقني فهما مستقيما، وهداية للصواب. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين ويا ذا القوة المتين. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك، والتقت على طاعتك، وتوحدت على دعوتك، وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوثق اللهم رابطتها، وأدم ودها، واهدها سبلها، واملأها بنورك الذي لا يخبو، واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك، إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. صدق الله العظيم. سورة النحل, ayat yang ke-36. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، أو كما قال، صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, alhamdulillah, segalo puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawak dan sale kito di tengoh male ning, di saat-saat lo ning, kepado junjunge besa kito, Nabi kito, Rasul kito, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jugo selawak dan sale kito kepado ahli keluargonyo dan paro-paro sahabatnyo sekalie. Alhamdulillah, samo-samo kito bersyukur, samo-samo terimo kasih kerano masih lagi Allah Ta'ala bagi peluwe kepado ambo, jugo kepado penonton-penonton sekalie. Ibu-ibu, ayoh-ayoh, pok cik pak ngoh, abe-abe, nayuk-nayuk, belak-belak, deh, tok nebe, tok kemene, tok ime, tok khotik, tok bila dan anok makmum serumoh, jugo ahli-ahli kapung sekalie. Alhamdulillah, masih lagi denge keadae kito sihat wal afiah, walau kito hidup di dale Covid sekalipun. Ini tando Allah Ta'ala masih lagi kasih saye kepado kito. Dio masih lagi taruh kito supayo kito dapat beribadat kepado Dio, apo ni, supayo kito dapat beramal ibadat, mengumpulkan bekale-bekale untuk nok make di akhirat esok. Kerano di akhirat ni kito sedio maklum. Neh, babo-babo, ustaz-ustaz, doktor-doktor duk cerito dale sapi kito, dale kepergie kito, dale jemere kito, lauk yang besar, sebagaimano kato Ime Ghazali. Ime Ghazali taruh perkatae dio dale kitab dio kepado kito di hari ni. Sehinggo semuo ore ni sedar denge perkatae dio. Duo patoh yang mano dio kato, jaddidis safinata, suruh baru molek perahu kito ni. Fa innal bahra amikun. Kerano lauk yang kito nok jemere ni sangat-sangat dale. Jadi kito nok gi ni nok jemere weh. Lauk yang kito nok lakoh ni sangat-sangat dale. Bilo kito dengar kato lauk ni kito reti doh lah. Ombok besar, ombok besar nok royak tu. Kalu sunga tak dok ombok. Deh, sunga ni yo sepik-sepik. Lauk ni Allahu Akbar. Tengok langit. Deh, kito tengok di lauk ni langit rukuk. Tak tahu pata di mano luahnyo. Kemudie, bilo kito duk tengoh lauk, bilo duk dale lauk ni ombok kuat. Ombok kuat. Ombok dio besar-besar, gutung dio. Panggil gutung. Ore ke lauk dio tahulah. Gutung dio tu nok royak kato Allahu Akbar. Besar-besar rumoh, besar-besar bukit. Tegele kapa-kapa nok royak kato tak napok. Turun bawok kapa tu sengak, naik, junjung, naik nok royak tu. Ha, tu ore biaso gi ke lauk dio tahulah. Ha, tu nok royak kato. Besar gutung dio nok royak. Ha, takut sekali kito nok jemere. Sebab tu Ime Ghazali kato, baiki molek. Baru molek kapa mung, perahu mung tu. Kerano mung nok jemere lauk yang amat dale. Selain pado tu, dio kato pulok. Dio kato, wa khuziz zada, bawoklah bekale tu banyok. Fa innas safara ba'idun, kerano perjalane mung sapi ni, hok mung nok sapi gi ni, nok keluar gi ni, ba'idun, jauh, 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 jauh. Bilo jauh keno gunolah, panggil bekale tu banyok. Kalu nok gi dekak, tak apo, sikik pun tak apo doh. Nah, kito nok gi bandar, kito nok gi Kedah, kito nok gi dale จังหวัด kito, dale wilayah kito. Allah, sekadar sikik sebanyok tak apo doh. Terlupo rumoh tak apo lagi nok royak. Buleh kelik ambik. Tapi kito nok gi ni, Ime Ghazali kato sangat-sangat jauh. Sangat-sangat jauh. Pah kito pikir pun jauh sungguh. Kito tahu pun jauh sungguh. Yang mano kito yakin doh bahawaso kito ni ado alam akhirat. Selepah pado kito peje mato, jupo denge alam akhirat. Mulo-mulonyo Nabi kato, pertamo alam akhirat ni ialah mati. Apo ni, alam kubur, alam barzakh. Mako alam barzakh ni melalui mati, melalui meninggal dunio. Bilo peje mato tak nyawo doh, tulah panggil alam akhirat kito. Balik tabe, kesok tabe, sipe tabe, napok alam akhirat, napok alam ghaib. Hok selamo kening tak napok, mako hari kito hambuh napah ni napok habih. Napok nga sete, napok nga malaikat, napok habih kito duk dale kubur esok, nok royak kato. Sekali ni tak napok, tak napok. Hatu sete tak napok, malaikat tak napok. Bilo kito peje mato, napok habih, napok habih, napok habih, napok habih. Allahu Akbar, nok royak kato. Ha, bilo kito berado di alam akhirat, mako situlah sore-sore diri. Sebab tu Ime Ghazali dio beringat benar, dio beri peringate kito. Takut kito lalai, takut kito terlupo. Kato perjalane kito, sapi kito ni jauh lagi, jauh lagi, jauh lagi. Kiro jauh tak jauh. Mulo tu duk dale kubur, tak tahu kato berapo ratuh tahun lagi dak, wallahu a'lam nok royak tu. Nok jupo denge kiamat, nok jupo denge hari bakik. Ha, nok jupo denge hari bakik ni. Ha, malaikat Israfil ake tiup sangkalo. Mako kito bakiklah. Bilo kito bakik daripado alam kubur ni nok menuju ke mahsyar. Nok menuju ke mahsyar, nok jupo, nok apo ni, nok gi hadap ke mahsyar. Ha, berapo tahun pulok keno make maso. Semuo telanje boge belako, tak dok kain secaping pun. Panah habih, panah terik. Tu nok royak kato kito nok hipung sano. Berapo lamo gi situ duk bejale? Wallahu a'lam, tak tahu. 1000 tahun ko, 2000 tahun ko, 3000 tahun ko, 500 tahun ko, wallahu a'lam. Ha, maso nok royak terbakik daripado kubur menuju ke mahsyar. Bilo diladung di mahsyar pulok berapo lamo? Wallahu a'lam, takdok sapo dio tahu. Nabi takdok royak dale hadih dio berapo lamo. Seteloh duk situ pulok berjale nok menuju ke syurgo pulok. Berapo lamo? Wallahu a'lam. Kito ore Isle sebelum nok meniti ke syurgo, nok teruh gi syurgo, keno ado tepak mizan. Tepak time dulu, tepak cek dulu. Apo panggil mahkamah Allah Taala. Tuhe ake perikso. Tuhe ake perikso kito satu persatu ataupun sore, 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 sore. Ambo ake bertanggungjawab denge Allah Taala, depe Allah Taala lagi ake date. Kerano Nabi royak doh, "Laisa bainahu wa bainahu tarjumanu." Tidok ado di antaro kito denge Tuhe tarjumanun. Takdok ore tengoh, takdok ore tulung kito, takdok doh. Ha, ni Tuhe direct denge kito. Ha, Nabi kato, "Illa sayukallimuhu rabbuh." Ore tu Nabi kato, "Ma min ahadin minkum, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh." Tidok ado sore pun di kalange kamu, Nabi kato. Ha, tu. Illa sayukallimuhu, melainke Tuhe ake tanyo, ake kecek denge kito, ake tanyo kito. Ha, tu. Takdok di antaro kito denge Tuhe, takdok ore nok tulung doh. Apo panggil takdok ทนาย. Kalu dunio ni, kalu kito duk di mahkamah, duk di sel hakim, tepak nok bercaro, duk di mahkamah, ado ore belo kito. Iaitu bomo gue kito, ทนาย kito. Yang mano kito beli dio, upoh dio saat itu dio untuk belo kito. Cedik panda dio, alase dio cukup, mako bene lah. Tapi sano takdok, Nabi kato, "Laisa bainahu wa bainahu tarjumanun." Tu nok royak. Wa yanzuru ila aymana minhu fala yara illa ma qaddama, Nabi kato. Mako mu tengok sebeloh balik kane mu, tok napok muko lain kecuali ma qaddama, bare hok mu duk buat di hari ni. Yakni pahalo kito. Bilo tepanding kok kane kito, napok pahalo kito. Wa yanzuru ila asy'ama minhu fala yara illa ma qaddama. Bilo kito paling ke kiri pulok, tok napok melainke apo yang kito buat di hari ni, doso-doso kito. Tu Nabi royak. Ha, tu. Bilo kito tengok di depe kito pulok. Ha, tu. Wa yanzuru baina yadaihi. Kemudie kito tengok. Ha, tu. Ke hadape kito, tilqa'a wajhih. Depe kito tu. Nabi kato apo? Fala yara illan nar. Tok napok tengok kok depe kito, melainke nerako. Tengok duk depe kito, nerako, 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 nerako. Paling kok kane napok doso. Ha, paling kok kane napok pahalo. Paling sebeloh kiri napok doso. Tengok jengok kok depe, napok nerako. Nabi kato, "Fattaqun nar." Mu takutlah ke nerako. Walau bisyaqqi tamratin. Walau sebeloh woh tama pun. Walau sebeloh woh tama pun, mu keno sedekoh jugok. Nok royak tu suruh sedekoh. Pentingnyo sedekoh untuk nok melepahke kito daripado nerako. Mugo Nabi royak doh, takutlah ke nerako tu. Nok takut lagu mano ya Rasulullah? Seolah-olah tanyo gitulah. Mako Nabi kato, "Walau bisyaqqi tamratin," walau denge sebeloh woh tama. Yakni mu sedekoh lah, sedekoh, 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 sedekoh. Nabi suruh sedekoh, kerano sedekoh ni di antaronyo fikakun nar, iaitu untuk memandeke, nok mapuhke baro api sedekoh kito. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh, nok royak kato, ni apo panggil สภาพ kito lagi ake date. Keadae kito lagi ake date. Sebab tu ambo suko mengingati, ambo suko ulang-ulangi bendo-bendo akhirat. Supayo kito tok lupo, supayo kito tok lalai diri kito. Kalu kito sentiaso ingat kepado alam akhirat, mako ore tu lebih baik. Ha, tiap-tiap hari hidup dio lebih baik, lebih baik, lebih baik. Kemare denge hari ni, hari ni lebih baik daripado kemare. Ha ni panggil meningkat dale kehidupe kito menuju ke alam akhirat. Apo tu? Persiape kito lah. Persiape kito. Bekale kito. Ibadat kito, amal soleh kito. Lagu tulah keadae kito hari ni, ibu-ibu, ayoh-ayoh. Ambo demo pun supo lah. Supo yo kito ni, takdok bezo dok. Takdok bezo, ambo denge demo takdok bezo dok. Samo-samo cari jale untuk nok melepahke diri daripado sekso-sekso Allah Taala. Ibu-ibu, ayoh-ayoh, male ni alhamdulillah. Neh, kito buleh jupo pulok. Masih lagi Allah Taala bagi peluwe ke ambo demo supayo. Ha nah, kito selalu keno ingak. Mako munasaboh denge masih lagi ado lagi bule Rabiul Awal, masih awal lagi kito ni. Ha, male ni sukocito ambonyo nok cerito sikik sebanyok dale perjuange Rasulullah, dale kehidupe Rasulullah dan paro-paro sahabat dio. Mace mano keadae Rasulullah? Kerano Tuhe dok royak Rasulullah ni uswatun hasanah. Kerano Rasulullah ni uswatun hasanah. Contoh dan taulade yang baik. Contoh dan taulade yang baik. Kerano Rasulullah ni cerming, sebagai cerming kito panggil kato. Tepak suluhe. Nok betul, nok reyok, nok come, nok huduh, tengok Rasulullah. Kalu tak betul nge Rasulullah, berarti kito huduh. Berarti kito tak betul. Berarti kito ni sengit. Sebab tu keno suluh Rasulullah. Keno suluh Rasulullah. Ha, selain daripado kito cinto kepado Rasulullah doh. Ulamo kato cinto pado Rasulullah, yang pertamo kito keno ikut sunnah Rasulullah. Yang keduo, kito keno banyok berselawat kepado Rasulullah. Yang ketigo, kito samo-samo hayati sejaroh hidup Rasulullah. Ni tando-tando cinto. Buke mulut kato aku ni kasih Nabi, cinto Rasulullah. Ha, tue takdok selawat kali habuk. Ha, tue takdok selawat dok. Royak kato cinto. Neh, sebab tu nok royak kato selawat ke Nabi ni tiap-tiap hari, tiap-tiap hari. Ha, tiap-tiap hari aci buleh ibu-ibu, ayoh-ayoh, selawat ni. Selepah semaye subuh doh selawat doh. Selawat 100 sekali. Kalu lawe 1000, bagaimano hadis Nabi duk cerito tu? Sapo dio selawat aku 1000, ore ni tak mati, melainke Tuhe tunjuk dulu, iaitu Tuhe gembiro ke dio, gambar gembiro ke dionyo, berito gembiro ke dionyo, iaitu denge syurgo. Ha ni ore keramat hidup dunio nok royak tu. Tapi kito bunyi 1000 tak lawe. Ha, 1000 tak lawe kito. Sebut kato amal ibadat, Allah, hundur cah, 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 cah. Hundur, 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 tak lawe, tak lawe nok royak tu. Ime kito terlalu nipih. Allah, nok royak kato deh. Ha, nok royak kato, kito ni tak lawe bena-bena. Ha, tu. Kalu kito tengok paro-paro sahabat Nabi dulu, Allah. Neh, Abu Hurairah 12,000 sehari. Abu Hurairah 12,000 sehari-sehari berzikir denge Allah Taala. ประจำ 12,000. Nok tidur sajo tu beribu. Baru letoklah kepalo di bata, barulah jenero nok royak tu. Tu Abu Hurairah. Deh. Abu Bakar sendiri teriok di dale semaye dio. Abu Bakar bilo dio semaye dio teriok. Ha, tu nok royak tu. Neh. Ha, semaye male dio. Ketiko dio baco, ketiko dio rokok, dio teriok, dio teriok. Kerano apo? Kerano dio ado baco dale semaye dio. Sudoh Fatihoh dio baco ayat. Bilo sapa di ayat mano? Innallahasytara minal mu'minina bi amwalihim wa anfusihim bi anna lahumul jannah. Tu ayat Quran, dio baco dale semaye dio. Dio baco dale semaye dio. Bilo sapa ke ayat tu, dio baco, bilo dio rokok, dio teriok menangih dale rokok. Sosek, sosek, sosek dale rokok dio. Nok royak tu. Dio pehe makno dan dio raso masuk jeliro dale hati dio. Ha, ayat yang dio baco, "Innallahasytara minal mu'minina bi amwalihim wa anfusihim." Sesungguhnyo Allah Taala beli daripado ore mukmin ni denge harto-harto dio dan diri-diri dio, bi anna lahumul jannah, denge bahawo Tuhe bui tuka, Tuhe beli. Ha, tu tuka denge apo? Denge syurgo. Bi anna lahum, denge bahawoso boleh bagi mereko itu ore mukmin, al-jannah, iaitu syurgo. Abu Bakar dio teriok takut Tuhe tak beli dio. Ha, kebimbange takutnyo Allah Taala tak beli diri dio. Kerano dio curoh banyok harto dio ke jale Allah. Ha, Abu Bakar dio khairat banyok. Dio khairat banyok, dale sejaroh dio terkena Abu Bakar. Ha, dio tulung perjuange Rasulullah. Dio tulung perjuange Rasulullah banyok-banyok. Ha, sehinggo habih harto dio. Sehinggo Nabi tanyo, "Ya Abu Bakar, geno banyok itu lalu ni? He, tingga gapo lagi di mung? He, mung takdok anok, takdok bini ko ni, geno habih licing ni? Ado gapo lagi Abu Bakar?" Abu Bakar jawab kato, "Ya Rasulullah, ado pado akunyo Allah dan Rasul." Ish, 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 tengok. Tajenyo hati Abu Bakar. Dio jawab ngan Nabi kito, Nabi tanyo, tinggal gapo lagi mu wi banyok telajok ni khairat ni? Ha, ni, mu bui sumbange perjuange Rasulullah ni banyok ni ya Abu Bakar. Pako lebih mu nok make gapo? Mu ado gapo lagi ya Abu Bakar? Dio jawab kato, ado Allah dan Rasul. Tak dok habih. Nabi kato, tak leh, tak leh, tak leh, Abu Bakar, tak leh, tak leh, tak leh. Tinggal katik lah ko bini mu, tinggal katik ko anok mu nok make gapo. Tengok Abu Bakar. Sebab tu bilo sapa di ayat ni dio teriok dale rukuk dio. Tu keadae Abu Bakar, teriok dio. Bime takut Allah Taala tak belike dio denge syurgo. Ha, tengok sahabat-sahabat Rasulullah. Allahu Rabbi ya Karim, tengok. Neh, sebab tu kito di hari ni nok royak. Hati tak sapa, hati tak sapa kito. Hati tak sapa nok royak tu. Neh, tapi walau tak sapa sekalipun, alhamdulillah. Hari ni kito tengok ore-ore kito pun doh mula sedar. Mula sedar kito tengoknyo. Dalil mano kato mula sedar? Banyok ore kayo-kayo hari ni berjariah. Ambo yakin bahawasonyo banyok ore kayo-kayo berjariah hari ni. Ore ado kemampue, ore yang ado harto hari ni, alhamdulillah. Dalil mano yang ambo buleh kato gitu? Bilo kito ไลฟ์สด, bilo kito siare langsung untuk memungut dermo batue, untuk nok buat masjid, untuk nok buat surau balasoh, neh, nok beli tanoh kubur, Allah, pakat sume lah, pakat sume sungguh. Alhamdulillah. Hari ni kito tengok umat kito di sini mula doh panggil bergerok. Ha, meraso itak saye doh, pehe denge ugamo, pehe kato kito ni nok masuk ke lube kubur. Ha, pehe kato ore kito ni nok masuk ke lube kubur lagi ke date. Ha, tu ya, mula yakin doh. Nok royak tu, tak saye doh. Ha, sebab tu alhamdulillah, perubahe umat kito di hari ni pun sudoh pun alhamdulillah, sudoh meningkat naik doh. Kito tengoknyo hari ni. Ha, berbanding denge dulunyo, ha, jauh, jauh, jauh. Dulu kito nok wak masjid, dulu kito nok wak sekoloh, dulu nok wak musala, nok wak surau upamonyo, semuo pakat gi ke Malaysia. Gi negeri Arab, mitok masjid Arab, mitok lah bangune Arab, gi kepado Malaysia jupo denge datuk-datuk, tan seri, tan seri nok royak kato. Neh, ambo tahu lah. Ambo tahu bendo ni nok royak tu. Ha, tu. Tapi hari ni alhamdulillah, panggil mulo berkembe nok royak tu. Bahke peluang besar untuk umat kito di sini. Kerano apo? Kerano kito ore miskin, kito ore susoh. Nok wak masjid sebuah ni, ya Allah, riuh lah, mace aye jate ketok doh. Penuh kapung nok royak kato. Cari batue ke sano ke sini nok royak kato. Deh, buat sapu, buat kenduri tu gak weh, hari buat make cari, panggil duit mari tu gak, panggil pitih mari tu gak. Penuh mari. Sapa buleh 2-3 juto. Ha, nok buat masjid nok royak kato. Letih tak letih. Tapi negeri hok maju-maju, negeri yang terkenal denge kato kayo, Allah, sene sekali. Ha, tengok jire kito lah. Neh, negeri jire kito, negeri sedaro kito Malaysia ni. Alhamdulillah, banyok sekali dio bantu kepado tepat kito ni. Alhamdulillah. Neh, Tuhe lah mempunyai balahnyo. Ha, datuk-datuk, tan seri-tan seri nok royak tu. Semuo tu nok royak tu. Yang mano bui menyumbangi kepado kebaike di sini nok royak. Baik merupoke sekoloh, bangune sekoloh, masjid upamonyo, banyok alhamdulillah. Kerano apo tu? Kerano tepat demo tu kerajae buat belako. Masjid kerajae buat. Buat pun buke lekeh-lekeh. Allahu Akbar. Tengok masjid di Malaysia gak, Masya Allah. Ha, tu. Besar. Pah tu come nok royak kato. Cukup lekap. Denge tandah, denge air panah, air suai nok royak kato. Allah, denge kapek lagi. Neh, denge kapek, denge hamba, cukup. Ha, denge mimbar gapo, denge lapu pelito ni gak, Allah, cukup besar nok royak. Ha, tu di negeri jire kito, sedaro kito, iaitu Malaysia. Neh, ha ni kito tengoknyo. Jadi rakyat kure, apo ni, peluang untuk nok bui sumbange. Di situlah dio suko bantu kito, dio buat gapo doh hari ni. Tapi hari ni alhamdulillah doh. Ore kito sini pun mula bergerok doh. Mula beraso tak saye. Dio sebenar buke miskin. Ore Taning ni buke miskin, ore tigo wilayah ni buke miskin. Kalu kato miskin, tak dok kereto. Ha, rumoh tak come. Kereto mutu tak dok. Ni dok. Sebuah-sebuah rumoh ni, Allahu Akbar. Hari ni nok kato Malaysia ko Taning ko, tak leh kato mu aku doh. Kalu kito tengok, neh, Malaysia, di sepade denge kito, lebih kure jo. Di segi bangune rumoh, di segi kegunae kereto, mutoka, nok royak tu, lebih kure, tok leh kato mengaku. Maso dulu meme lah bezo tu tengok. Ha, tu. Ore sini duk bejale kaki, demo ado kereto doh, Proton Saga. Hok jame dulu, hok pak segi mace gesek tu. Ha, ado doh, nok royak tu. Demo buleh naik kereto, kito bejale kaki dulu. Ha, gatih besika, nok royak tu. Tapi hari ni, alhamdulillah. Deh, ekonomi meningkak semuo hari ni, ore Tani, ore Jala, ore Naro, lebih kure lah ore Kelate, ore Terengganu, nok royak tu. Ha, tu di hari ni, alhamdulillah, ibu-ibu, ayoh-ayoh hari ni. Ha ni Allah Taala doh buko doh. Ha, demikie jugo kito tengok hari ni siare langsung melalui YouTube. Neh, melalui YouTube kito ni. Ha, dulu tok leh tengok. Dulu ore Tani tok panda nok kecek, ado pondok jo. Tok guru duk mengaja di pondok-pondok. Ha, ustaz duk mengaja di sekoloh-sekoloh. Ha, sekoloh-sekoloh rakyak, nok royak tu. Tapi hari ni alhamdulillah. Ha, ye mano ado di Malaysia, di Petani pun ado jugo. Walaupun dogo-dogo tu ado jugo. Neh, ha, ceramoh, tazkiroh, upamonyo sikik sebanyok, sekada ore Tani kemampuenyo. Ha ni alhamdulillah, alhamdulillah. Kito bersyukur banyok kepado negaro Malaysia, nok royak kato. Neh, negaro ye berhapire jire denge kito. Lebih-lebih lagi seugamo denge kito. Allahu Akbar. Allahu Akbar, nok royak tu nikmatnyo kito hari ni, nok royak tu. Ni. Ha ni alhamdulillah. Selain pado negeri Arab, nok royak kato. Neh, negeri Arab tok keno kecek doh kito. Ha, negeri Arab semuo, nok royak tu, negeri Isle, negeri Isle. Ha, kito denge Malaysia pun alhamdulillah. Ha, erat baik, nok royak kato kito ni. Ha, itulah lebih kure deh. Mako begitu jugo Rasulullah. Perjuange Rasulullah lagu tulah. Bilo Nabi kito jadi rasul ni, berapo hok labo sekali. Akhir-akhir nok royak banyok. Di antaronyo Nabi kito bilo dio sapa ke Madinah, dio bino ukhuwah. Tali persaudaraan di antaro Muhajirin denge Ansar. Aus dan Khazraj. Nok royak kato hok duk baloh selamo kini denge tibonyo Rasulullah, denge adonyo Rasulullah, denge bakiknyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dapat menyatuke ummah. Sapa ke hari ni, sapa ke hari ni, sapa ke hari ni. Ha ni Isle panggil ugamo satu sajo. Ha, ugamo satu sajo. Neh, dinun wahid, makno ugamo satu sajo. Walaupun Arab, walaupun Melayu, walaupun berbezo bahaso pun. Neh, ha, cakap pe budayo upamonyo, tapi ugamo samo jo. Ugamo samo jo, nok royak tu. Sebab tu deh, sebab tulah Nabi pun ado cerito deh, la fadla li arabiyyin wala a'jamiyyin illa bittaqwa. Takdok lebih ore Arab di atah ore Aje, di atah ore buke Arab. Takdok kato ore Arab ni lebih pado ore kito ke, ore tok reti kecek Arab ni. Dok, dok, dok. Nabi kato, illa bittaqwa, melainke denge takwa. Takwa ni membezoke kito, ketinggie dan pakak kito di akhirat lagi ke date. Kan Nabi royak sendiri, buke duk di ore Arab, buke duk di ore lain dok. Buke kato demo ore Arab hidung panje, kito ore Jawi ni hidung pendek, hidung kepek. Dok, dok, dok. Takwa, takwa. Sebab tu takwa ni pengukure Allah Subhanahu wa Taala. Tuhe tengok situ tepak kemuliae seseore. Ha, tali eci. Ha, tali eci dan jugo, apo panggil, pengukure Allah Subhanahu wa Taala, ha, kepado hambo dio ialah takwa. Ha, takwa, takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Inna akramakum indallah. Sesungguhnyo semulia-mulia kamu di sisi Allah, atqakum. Iaitu siapo di kalange kamu yang lebih takwa. Ha, siapo di kalange kamu yang lebih takwa? Ore hok takwa lebih, ore itulah hok lebih tinggi sekali. Tok soh piyo duk mengaku lah. Neh, tok soh piyo duk mengaku kato molek, tok molek lah. Ha, tu. Duk di takwa, di takwa, takwa, takwa. Ha, sebab sifat takwa ni besar sekali. Neh, besar, besar. Ha, takwa ni. Tu. Begitu jugo kito tengoknyo para-para sahabat dulu. Saidina Ali sendiri. Neh, Saidina Ali sendiri teriok dio bilo dio baco ayat, "La yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Tu Saidina Ali teriok. Ha, teriok. Bilo sapa di ayat tu dio teriok Saidina Ali. Ha, "La yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Tok samo ore hok tahu denge ore tok tahu. Geno dio raso kato dio banyok lagi tok tahu. Sayyidina Ali dio beraso kato dio banyok lagi dio tok tahu. Tuhe kato tok samo ore tok tahu denge ore tahu. Ataupun ore tahu denge ore tok tahu ni tok samo. Yo lah, ore alim denge ore jahil nok royak tu tok samo. Ha, begitu jugo samo ore alim budi maki. Ha, tu, sakni kito kato ore alim denge ore jahil. Alim samo alim pun tok samo. Alim samo alim pun tok samo. Dio tu alim tinggi lagi, banyok lagi. Dio ni alim sikik yo. Ha, tu Saidina Ali dio menangih, dio teriok nok royak tu. Bilo sapa ke ayat tu. Banyoklah di antaronyo Abdullah ibnu Mas'ud sendiri. Abdullah ibnu Mas'ud dio beraso susoh hati. Duk hari-hari dio ni raso gapo? Raso susoh hati. Setiap hari apabilo matahari jatuh, ha, tu, bo matahari jatuh, dio raso serabut. Abdullah bin Mas'ud. Geno tu dio beraso serabut. Kerano gapo? Ha, amale dio tidok bertamboh. Ha, tu. Deh. Ha, tu. Dan dio beraso serabut gapo namo? Kalu takut Tuhe ni, apo, tok dapat keampune daripado Allah Taala. Tu Abdullah bin Mas'ud. Dio cerito pado sahabat dio lagu tu lah. Aku gak bilo matahari jatuh gak serabut lah. Ha, serabut. Geno tu serabut? Kerano amale dio takdok bertamboh. Kemare hari ni supo jo. Kemare berzikir buleh sekie, hari ni berzikir buleh sekie. Takdok bertamboh dok. Dio serabut lah. Lebih-lebih lagi, gapo? Dio beraso kato Tuhe, apo ni, tok dapat keampune daripado Taala. Bimbe takut Tuhe tok apung doso-doso dio. Ha ni Abdullah ibnu Mas'ud nok royak kato. Kebimbange dio nok royak tu. Ha, bilo matahari jatuh, naiklah, apo panggil, hari lain pulok. Ha, bilo matahari jatuh, masuk male, nok timbul hari lain pulok. Nok masuk hari yang keduo pulok. Tapi dio bimbe apo? Bimbe amale dio tok bertamboh. Ha, kito takdok pesak bendo lagu ni. Sebab tu ore tok pernoh semaye sunat, semaye sunat gatik. Hok tok pernoh ngatik tu ngatik gak buleh 10 patoh. Kade-kade akak punggung gi selalu doh sudoh semaye. Assalamualaikum, assalamualaikum, kane kiri tu gak selalu doh. Kelepah, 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 kelepah. Cubo gak kato astaghfirullah buleh tigo kali. Ha, kato gak astaghfirullah sikik sebanyok. Pah tu gak berzikir, gak selawat ko Nabi buleh 100 upamonyo. Wi ado dale kehidupe kito. Wi napok bertamboh. Ha, minggu kemare takdok, hari ni kito bubuh. Cari nok royak doa-doa ataupun wirid-wirid, baco-baco ayat Quran nok royak tu. Wi ado dale hidup kito. Tu paro sahabat dulu, sahabat Nabi, duk sekali nge Nabi, jupo nge Nabi, buleh semaye nge Nabi, duk bimbe lagi, duk bimbe lagi, duk bimbe lagi. Tok gitu. Ha ni nok royak. Sebab Abu Hurairah. Abu Hurairah ni mati di maso Saidina Usman jadi khalifah. Abu Hurairah dekak nok mati saat ni, dekak nok mati saat ni dio teriok. Sehinggo anok dio tanyo, "Geno gak ayoh, ayoh duk teriok gapo lagi?" Tu dio tuo nok mati doh. Sedangke ayoh ni de denge Rasulullah, sedangke ayoh ni buleh banyok bendo pisik-pisik, bendo spesial daripado Rasulullah. Di antaronyo Nabi kito, dio buat satu azimat kepado Abu Hurairah. Bilo dio mengadu, "Ya Rasulullah, aku ni gak tok ikak nok mengapa weh. Kade-kade ingat hadihmu, kade-kade tok ingat." Nabi kato, "Buko kainmu, buko kain ridakmu tu. Ha, kain selindengmu tu, buko, buko." Bilo Abu Hurairah buko, Nabi turih denge tange dio buat. Turih, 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 wak pak dahak sepo catu. Nabi tulih, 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 tulih. Nabi tulih. Ha, Nabi katuk masuk. Nabi kato, "Jange buko Abu Hurairah deh. Musibah daye, musibah daye. Ha, musibah daye mu ikak molek. Mu jange duk buko, jange duk buko lagi." Ha, Nabi royak. Bilo dio wak lagu tu, tok ake terlupo selamo-lamo nok royak tu. Ha ni Abu Hurairah nok royak kato. Tuhe wi pisik dio. Nah, sahabat Nabi yang banyok sekali royak hadih Nabi. 5,000 lebih hadih Abu Hurairah sajo. Masya Allah, di antaro sahabat Nabi yang cerito hadih Nabi hok banyok nok royak tu, iaitu Abu Hurairah. Sedangke Abu Hurairah ni de denge Nabi 4 tahun je. De 4 tahun Nabi mati, dio mari lewat doh, Nabi duk Madinah doh mari. Ore lain duk nge Nabi Mekoh lagi. Ha, tapi tok sebanyok supo dio. Abu Hurairah ni, dio mari jupo nge Nabi, Nabi duk Madinah doh. Ha, dio takdok gi Mekoh dok, dio mari ke Madinah selalu doh. Tuju ke Madinah, mari jupo nge Nabi, duduk dekak denge Nabi. Ha, duduk turuk Nabi. Nabi gi ke mano, Nabi kato gapo, dio tulih, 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 Abu Hurairah nok royak tu. Ha ni masya-Allah para sahabat. Kito tengok deh. Tu. Begitu jugo Ka'ab bin Ajrah. Ha, Ka'ab bin Ajrah ni pun, ha, dio kato kan, aku hidup ini tidak berarti kalau tidak bertambah amalan dan ilmu untuk berdekati aku dengan Allah Ta'ala. Ha ni Ka'ab sendiri. Dio kato aku hidup ni tak ado arti. ไม่มีความหมาย dio panggil. Aku hidup ni tak ado ความหมาย, ไม่มีความหมาย panggil. Tak ado arti kalu tak bertambah amalan dan tak bertambah ilmu. Nok royak kato Allah, nok wi tambah ilmu. Hok tak reti nok ngaji wi reti lagi, nok wi reti lagi, nok wi reti lagi. Serto wak ama, wak ama, wak ama. Ilmu pun bertambah, amalan pun bertambah. Ha ni nok royak di antaro sahabat yang ambo, apo ni, ambo petik mari cerito kepado ibu-ibu, ayoh-ayoh, nok royak kato. Deh. Ha, nok royak kato, ha, ni lah keadae sahabat Nabi. Sahabat Nabi nok royak kato. Ha, besar nok royak kato, ha, apo ni, ha, sahabat-sahabat Nabi denge amal ibadat. Utamokan, ha, amal ibadat dio nok royak kato. Neh, maso dio tak dok maksiat. Amalan tu duk padu. Amalan ni banyok nok royak tu. Tapi walaupun gitu pun masih dale kebimbange lagi. Ha, masih dale kebimbange lagi. Apotoh kito di hari ni? Amalan tak kuat doh, jauh denge Nabi, jauh denge sahabat, jauh denge ulamo. Nok royak kito hari ni. Ha, tu. Tak ado beraso bimbe gapo kito. Sebab tu banyok ore mati, ore mati dale kubur. Kalu kito buleh denga, kalu Tuhe lepah ke soro ore dale kubur, pendek kato gok teriok nak hari lah kito. Kalu buleh denga ore dale kubur nok royak, keno sekso, nok keno sekso. Ha ni nok royak kato kito di hari ni. Sebab tu hari ni, nah, kito keno ingat, kito keno ingat. Jange lupo di hari ni nok royak tu. Ha, jange lupo di hari ni nok royak tu. Nah. Ha, tu. Tu di antaro, apo panggil, sahabat-sahabat Nabi yang selalunyo ita-ita denge amal ibadat, bime-bime denge amal ibadat. Nah, kerano apo? Kerano nok gi di akhirat esok. Tujue serumo tu nok gi, nok jemere, nok jemere, nok jemere, nok jemere, nok jemere. Tak ado. Mace Ime Ghazali kato tu lah. Ha, tu hanyo kito kaji dan baco apo peninggale ore-ore dulu, para-para sahabat dan apo ni, para-para tabiin, para alim ulamo dulu nok royak tu. Mereko itu ialah sangat-sangat, ha, sangat-sangat bime dale kehidupe di akhirat esok. Neh, sebab tu ore alim-alim, ore, apo ni, ore sapa makom dio. Neh, makom dio nok royak tu ore tu tak bergaduh denge dunio, tak ado nok dunio, tak ado nok. Ha, kerano dio beraso kato samo taro yo. Samo taro yo, dunio ni samo taro yo. Kalu wak gilo-gilo sajo, panggil mabuk air sejuk yo. Tak itu, 60 tahun. Ore hok gilo, maso gilo tu gak, Allah, habih terik, habih terik. Supo kito duk gilo lah ni lah. Nok jadi begotu, nok jadi begoning, nok jadi begotu, nok jadi begoning. Kaba-kaba gak Allah, tak ado nok buat bendo. Ha, bendo molek nok royak tu. Neh, duk gilo denge pangkat, duk gilo denge gapo, duk gilo denge harto. Hok ado harto tu gilo denge harto. Ghalib denge harto. Tak ado, kaba-kaba mati bele cakung. Kaba-kaba mati bele cokoh. Kaba-kaba mati atah kereto. Kaba-kaba mati dale rumoh sore nok royak tu. Ha, tu kemewahe Tuhe bui nok royak. Tak sedar kito, tak sedar kito. Neh, sebab tu jugo ore ado pangkat. Ha, ado pangkat, nok ke pangkat tu. Ha, ore semak begotu, nok semak begotu. Ore semak begoding, nok semak begoding. Ore calung tu, nok calung tu. Ha, duk bergaduh nok royak. Sapa baloh gege, petekai nok royak tu ado belako lah. Yuh, kaba-kaba umur 60, 54. Perau, gi lah doh. Tuhe ambik perak doh, Tuhe ambik perak doh. Kerano kito duk ghalib denge mato bendo dunio. Ha, tu. Neh, mato bendo dunio, zinatul hayatid dunya. Ha, perhiase dunio hari ni nok royak tu. Banyok mano manusio ghalib dan lalai nok royak tu. Tu. Ibu-ibu, ayoh-ayoh, ha, di male yang berbahagio ni, neh, samo-samo kito hayati sebagaimano, ha, Tuhe duk cerito dan jugo ulamo duk cerito sejaroh Rasulullah. Hayati sejaroh Rasulullah. Cubo tengok ayat Quran yang Tuhe kato di dale Quran. "Walaqad ba'atsna fi kulli ummatir rasulah." Dan sesungguhnyo Kami bakit, Kami utus, fi kulli ummatir rasulah, pado tiak-tiak umak tu ake rasul. Jadi tiak-tiak generasi, tiak-tiak run, ha, tu Tuhe utuske rasul. Kito ni masuk generasi Nabi Muhammad. Kito ni umak Nabi Muhammad. Tuhe utuske Nabi Muhammad sebagai nabi dan rasul kito. Kito mesti keno berime. Ore sebelum kito, Nabi Isa. Ore sebelum Nabi Isa, Nabi Musa. Begitulah, ha, ke atasnyo. Sejak daripado Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh. Turun mari sini nok royak tu mace-mace. Tuhe utus belako tu belako. Kerano rasul ni takdok doh. Dio bawok hidayah. Bawok hidayah, bawok ugamo yang sebenar. Wa dinil haqq. Ha, tu. Bawok ugamo yang sebenar. Rasul semuo bawok ugamo sebenar belako. Rasul semuo hok Tuhe latik belako, takdok manusio latik dok. Tuhe utuh belako. Tuhe pilih belako. Ha, tapi mace-mace rasul. Tapi nok royak kato, matlamat rasul Tuhe buak ni takdok buku lain. Hok Tuhe bakik tiak-tiak run, tiak-tiak generasi tu ado rasul belako tu, kijo dionyo ani'budullah. Ajok ore semboh Allah Taala. Ni takdok. Sebab tu nabi kito ko nabi mano ko takdok. Menyeruke umak supayo semboh Allah. Bertuhan denge Allah. Ha, tengok. Hok nyato sekali nabi kito. Kerano kito umak Nabi Muhammad. Ha, tu. Nah, ya ayyuhan nasu'budu rabbakumul ladzi khalaqakum. Eh manusio, sembohlah Tuhemu. Tuhemu lah yang menjadike kamu. Nok royak banyok dale Quran nok royak. Jadi kijo rasul ni takdok muko lain. Dio takdok buko keda, dio takdok wak สงเคราะห์, dio takdok buak petani. Ha, dio takdok buak. Ha, dio takdok buak dok. Dio wak buak gapo? Ani'budullah. Tu Tuhe dio royak dale Quran nyo. Ha, ani'budullah, ajok ore semboh Allah. Tengok Nabi kito. Allah, 13 tahun di Mekoh. Nabi kito 13 tahun di Mekoh. Takdok duk setinggung Nabi kito. Lepah rumoh dio tu, rumoh dio ning. Lepah rumoh dio ning, dio nung pulok. Lagu tulah keadae Nabi kito berdakwah di Mekoh. Ajok ore semboh Allah. Kerano apo? Ore kufur denge Allah Taala. Lebih-lebih lagi Nabi Muhammad, yang mano kito maklum belako. Kato ketiko tu manusio musyrikin Mekoh, takdok lain tak buke semboh berhalo belako. Sebab tu di keliling Baitillah, 360 ekor berhalo yang duk keliling Baitillah. Ha, musyrikin Mekoh pujo, pujo, pujo mace-mace. Dale Quran dio royak Lata, Uzza, Manata. Ha, ni dale Quran royak. Tu bapok-bapok tok kong. Bapok-bapok berhalo yang ado di Mekoh ketiko tu. Ha, tu. Sebab tu Rasulullah dio berdakwah mengajok manusio ke jale yang diredai oleh Allah Taala, iaitu menyemboh Allah. Menyemboh Allah. Allahu Akbar. Mulo-mulo Nabi kito, seteloh Tuhe latik dio jadi rasul tu. Nah, 3 tahun Nabi duk susuk sajo, takut bime ko Abu Jahal, bime ko musuh Isle. Takut takde nok apo ni, nok bertunang. Takde nok naik, takut bime nyo, takut catah demo. Sebab tu dio susuk 3 tahun. 3 tahun perjuange Rasulullah. Takdok sapo dio tahu Nabi kito berdakwah secaro sulit, secaro sunyi. Ha, dakwatus sir, Nabi kito berdakwah secaro sulit, Nabi susuk-susuk. Sehinggo tahun yang keempat baru Tuhe tu suruh Nabi kito ni berterus tere. Tok soh wi susuk lagi. Ha, tok payoh susuk lah Muhammad. Berterus tere lah Muhammad, supayo ore tahu belako kato mung ni bawok ugamo sebenar. Ha, ugamo sebenar. Dan ugamo yang diredai oleh Allah Taala. Ugamo Allah Taala, ugamo aku Muhammad. Inna dina indallahil Islam. Ugamo di sisi Allah Taala ialah ugamo Isle. Ugamo Isle hok kito duk pege doh hari ni ugamo Tuhe doh. Sabit ore nok mapuh tok leh. Ugamo Isle di mano-mano nyo tok leh nok mapuh. Supo kito jijok gelembung tu lah. Jijok sini bucik situ. Jijok situ bucik sini pulok. Dio tok mati Isle kerano ugamo yang Allah Taala jago. Ugamo dio, ugamo dio, ugamo dio. Sebab tu ore ugamo Isle dio buleh syurgo. Kerano jadi semacik Allah Taala. Jadi hambo dio yang soleh. Bilo Tuhe doh kasih pado ore tu, dio buh syurgo lah. Sebab tu kito keno kejak benar denge Isle. Sebab tu hari ni kito tengok Mat Saleh ko, buke Mat Saleh ko, ore asing di hari ni, Allahu Akbar. Berderu-deru pakak masuk Isle hari ni, cubo tengok. Cubo tengok hari ni, negaro-negaro luar, Mat Saleh, ore-ore Mat Saleh, ore putih. Dan jugo di Korea, di Jepun, di mano hari ni kalu kito tengok. Ha, kito tengok berito-berito perkembange Isle terbaru ni, nok royak tu banyok sekali. Allahu Akbar. Di Jerman ko, di Kanada ko, Australia ko, dale Amerika sendiri ko, di Anggerik sendiri ko, di Perancis ko, nok royak tu hari ni banyok-banyoknyo. Ha, dara-dara dio pun masuk, nok royak tu. นางงาม จักรวาล pun ado jugo masuk. Dara-dara dio, dara Hollywood pun ado jugo. Dara Siye sendiri pun banyok ore masuk. Ha ni nok royak kato kebenare Isle yang dipimpin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dio tok mati dok, dio tok mati. Mulo-mulo demo nok mati, cubo tengok sejaroh Rasulullah. Nabi duk di Mekoh 13 tahun, Nabi tok lawe ore. Nabi bijok nok royak tu berdakwah. Tok lawe, tok lawe, tok lawe. Demo nok maroh, demo caci maki, demo buat huduh. Nok royak tu Nabi takdok, takdok. Neh, takdok lawe Nabi kito. Takdok berani Nabi kito. Nabi kito lemoh lembut. Demo kato maki pun takpo dio, teriok yo dio. Neh, tengok dio kelik daripado hijroh kepado Taif dulu. Kelik mari demo lota, demo pekong denge batu-batu, pecoh kepalo mace-mace. Allah, Nabi nok royak tu berdoa. Ha, Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Nabi kito nok royak tu. Ya Allah, bagilah hidayah pado kaumku. Nok wak geno dio tok tahu kato aku rasul hok sebenar. Sebab tu dio hala, dio hambak aku, dio tek aku. Dio tok tahu kato aku ni rasul hok sebenar, bawo ugamo yang sebenar. Tengok Nabi kito, gitu yo dio, dio berdoa. Tu Rasulullah royak sejuknyo. Lebih daripado air dale buyung lagi Rasulullah. Sejuk, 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 sejuk. Takdok pongoh raso nok royak tu. Ha ni sikap Rasulullah dale perjuange dio. Sikap Rasulullah dale perjuange dio nok royak sepatang tu. Bilo mari ke Madinah, dio takdok nok musuh jugo, tapi dio terpakso demo langgar mari. Demo langgar mari. Ha, demo bawok pasuke-pasuke mari. Bawok tentero mari. Kerano tok puah hati denge hijroh Rasulullah tok mati. Sedangke demo likung doh, nok bunuh siap doh. Sudoh wak putuse Abu Jahal dale mesyuarat agung dio di Darun Nadwah, bahawasonyo Muhammad ni mesti kito keno peraik, kito keno bunuh, nok royak tu. Ha, tu buleh Nabi kito hijroh, nok royak tu. Ha, tu. Tapi Allah Taala bersamo kebenare. Allah Taala bersamo kebenare. Nabi kito terlepah denge Abu Bakar. Pak ore perjalane hijroh Rasulullah ke Madinah lepah belako. Yang dibawok, yang ditunjuk jale, pado male tu dan pado hari tu nyo oleh seore musyrik, seore kafir jugo. Nabi upoh dio nok royak tu bawok jale ke Madinah. Ha ni nok royak tu ibu-ibu, ayoh-ayoh, kito duk ore Isle ni keno jago, jago. Hari ni hok jago sekali kito nok mati, nok mati takdok muko lain doh. Hok kayo pun nok mati, hok sesok pun nok mati. Hari ni kito nok make samo taro yo doh, samo taro hari ni. Lebih-lebih lagi Covid nok royak tu, Allah, banyok lah nok royak tu. Deh, banyok demo kato ore mati denge Covid ni banyok sekali. Ha, dulu pun mati banyok, tapi takdok duk buh Covid gapo. Sekat Covid ni bile Covid berlaku, padahal mati semo hidung pun ado. Ha, tapi nok royak tu kematie dio gitulah. Ha, patah tumbuh hilang berganti. Hok mati mati, hok beranok beranok nok royak tu. Tu keadae, Tuhe doh pun jadi lumrah kehidupe kito di dunio ni lagu tu lah. Takdok sapo dio kekal, takdok sapo dio sempurno ambik di awal sapa ke mati. Mesti keno berjupo denge ujie Allah Subhanahu wa Taala. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh nok royak tu. Ha, tu Nabi kito nok ceritonyo. Nabi kito nok royak ceritonyo. Bilo Tuhe suruh dio saat itu, sedang suruh berterus tere. Bilo turun ayat fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil musyrikin. Tuhe suruh tunjuklah Muhammad, mu tok payoh susuk-susuk doh. Berterus tere Muhammad. Mako Nabi kito berterus tere. Bilo berterus tere tu lah nok royak kato, baru napok musuh-musuh Isle tu timbul, napok paling mari doh. Abu Jahal sendiri ko, ataupun geng-geng dio, pasuke dio saat ni tengok ke Nabi kito, keliling ke Nabi kito. Reti bahwasonyo Muhammad ni dio bawa ugamo baru, bawa ugamo baru. Ha ni di Mekoh dulu nok ceritonyo. Ha, sebab tu Nabi kito ditete oleh musuh-musuh di Mekoh ni banyok di antaronyo. Neh, tapi Nabi kito sobar. Ha, di antaro kesobare Rasulullah berdakwah pado tiko tu gapo namo? Nabi keno lepa denga belule uto, denga najih-najih tahai uto. Sapo dio lepa tu? Uqbah bin Abi Mu'aith. Ha, ni terkena dale sejaroh Rasulullah. Ha, Uqbah nok royak tu, ha, lepa peruk belule uto. Hok baru lapoh. Ha, capok belule uto sekali denga najih-najih ke atah Nabi kito. Nabi sede sujud di Baitillah. Nabi beribadat di Baitillah ketiko tu. Ha, bilo Nabi sujud dio lepa prong. Belule uto sekali denga najih, sekali denga najih, sekali denga tahi. Sekali denga tahi mudo, tahi gapo air kecing nok royak kato, habih Nabi kito. Basoh Nabi kito. Kelik ke rumoh dio, salinglah kain baju semula nok royak tu. Tak ado kato gapo Nabi. Ha ni kesobare Nabi kito dale berdakwah. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh nok royak. Kito duk dale kapung, kito keno sobar sekali. Ujie Tuhe ni banyok. Jange kito bersifat denga beruh. Jange kito gaduh kato kok ore. Jange kito gaduh tuduh kok ore. Tak ado gapo-gapo, jange, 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 jange. Lare pate mulut kito, ingat molek. Jange duk tuduh kok ore kosi. Ha, sebab tu Nabi kito sebagai contoh dan taulade kito. Ha, di antaronyo gapo? Abu Jahal tarik kain Nabi kito. Ha, tu. Nabi duk tawaf baru dapat pak keliling je baru. Nabi duk tawaf di Baitillah pak keliling, Abu Jahal mari tarik kain Nabi kito dekat-dekat nok suku. Ha, hampir-hampir nok suku Nabi kito. Ha, tu nok royak kato. Neh, Umayyah sendiri. Umayyah bin Khalaf terke ke atah Nabi kito. Terke di atah Nabi kito. Ha, ditolok oleh Abu Bakar. Ha, tu Abu Bakar mari tolok. Ha, terke Nabi kito, Abu Bakar mari tolok gom. Ha, tu Umayyah sendiri nok royak tu. Sehinggo apo ni? Sehinggo Nabi maroh pado Umayyah. Nabi kato gapo? Ama wallahi la tantahuna hatta yuhiqqa bikum iqabuhu ajila. Tu Nabi katonyo. Tak lamo mung ni, tak lamo mung ni. Ha, tu. Neh, mung ni tak ado beradu ni. Ha, mung tak beradu, tak lamo mung ni. Ha, nampok berdoa ni, bahaso kito kato. Ha, hinggo ditipo kamu ake azab di maso terdekat. Ha, sebab tulah panggil Umayyah ni, bilo lah pere Badar, Nabi hijroh gi Madinah, bilo berlaku pere Badar, Umayyah ni dibunuh di dale peperange Badar. Ha, ni nyato sekali Nabi maroh nok royak tu. Umayyah bin Khalaf. Ha, tu nok royak kato. Umayyah ni sapo dio? Iaitu tok pengulu bagi Bilal ibnu Rabah dulu. Bilal ibnu Rabah jadi anok kuli dio, jadi hambo dio. Ha, tu. Bilo Bilal masuk Isle di Mekoh dulu, senyap-senyap, dio tahu, mako dio pege Bilal, dio sekso Bilal, dio gode Bilal, dio jemo panah Bilal, dio heret atah batu. Ha, denga kudo-kudo dio. Ha, heret Bilal dale di atah batu geruk, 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 luko habih Bilal. Ha, dio jemo tengoh panah pukul 1, pukul 2 tengoh hari. Ha, dio piak. Ha, dio gode, dio piak Bilal. Duk beradu, aduh, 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 aduh Bilal. Sehinggo Abu Bakar jupo denga Bilal tiko Umayyah sede azab. Sehinggo Abu Bakar lah, ha, kato kepado Umayyah, "Aku nok merdeko ke Bilal. Beradu, mu beradu azab dio, merdeko." Mako Abu Bakar lah ambik harto dio, merdekokan Bilal ibnu Rabah. Ha ni nok cerito kato Abu Bakar merdeko, kesie tengok pado Bilal. Ore hite, ore Afrika. Allah, ore Afrika tengoklah. Deh, nga hite, bibir mulut tebal, lidoh meroh. Nok royak kato, deh. Ha tu nok royak Abu Bakar ni kesie, kesie. Teriok tengok Bilal keno azab. Ha, keno wak nyanyo di Umayyah nok royak kato. Sebab dio masuk Isle senyap-senyap. Ha, masuk Isle denga Rasulullah senyap-senyap. Letok batu atah dado. Bilal duk akik jari sepucuk, ahad, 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 ahad. Nok royak tu. Mugo Umayyah suruh kelik, semoh tokong semula. Dio tokse, dio tokse, ahad, ahad. Allah satu, Allah satu, Allah satu. Ha ni kito telah maklum belako bahwasonyo ning lah panggil perjuange Rasulullah dan para-para sahabat dio. Ha, demi kejayae, demi kebenare, gitu nok royak kato, taboh sekali. Soba sekali di dale menghadapi segalo ancame-ancame nok royak kato. Neh, ha ni nok royak kato kito di hari ni demikie. Ha, demikie ibu-ibu, ayoh-ayoh nok ceritonyo. Sebab tu kito di hari ni, alhamdulillah. Hari ni kito nok gapo namo, kito terimo hok sudoh doh. Ibarat baju hok gi beli hok ore potong doh. Gi holo tange yo. Ha, ukur tengok, pereboh. Oh, molek doh weh. Ha, kacing siak tengok, Allah come. Ha, ni kito terimo hok siak doh. Sebab tu hari ni kito noknyo gapo? Wi rajin semaye, jange tinggal semaye. Rajin amal ibadat, hok sunat-sunat buat katik. Berzikir-berzikir wi banyok, baco Qure wi banyok. Oh ya, tu yo. Tak dok keno duk supo Rasulullah dok doh. Rasulullah nok royak susohnyo, reboh bangun, reboh bangun, reboh bangun. Make tak dok nok padu Rasulullah. Kade-kade ado, kade-kade tak dok makene dio. Jare dale hidup dio nok kenye tiap-tiap hari tak dok. Hari ni kenye, esok lapa. Luso kenye, tulak kenye, tuling pulok lapa pulok. 2 hari kenye, sehari lapa. 2 hari lapa, sehari kenye. Rasulullah dale hidup nok royak tu. Tak dok nok wak gapo doh. Kijo dionyo ajok ore menyemboh Allah. Ha, yang keduonyo gapo Tuhe kato? Wajtanibut taghut. Ha, wajtanibut taghut, menjauhkan manusio daripado kejahate. Sapo dio duk wak jahak, Nabi kito gi lare, gi cerito, gi royak, gi bui penerange, tak leh lagu ni, Allah Taala tak kene. Marilah kito samo-samo semboh Allah Taala. Allah Taala lah cipto kito, Allah Taala pencipto ale. Royak, Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Ha, wa ja'alaz zulumati wan nur. Mace-mace Nabi kito baco ayat Qure ketiko dio berdakwah. Supayo ore-ore musyrikin Mekoh pehe denge ugamo yang sebenar yang dibawo oleh Muhammad. Sebab tu berjayo dale perjuange dio. Asal dio sore dale Mekoh, bilo nikoh denge Siti Khadijah duo ore. Bilo Khadijah ambik anok, ambik warih dio jadi anok pero dio, Zaid bin Harisah, tigo ore. Nabi ambik Saidina Ali pulok mari pero, umur 10 tahun ketiko tu, jadi pak ore. Duk tak lamo Abu Bakar masuk Isle, duk tak lamo Saidina Usman masuk Isle. Nok royak ko makin sehari makin banyok. Tapi perjuange Rasulullah, 6 tahun Nabi berdakwah, baru dapat 40 ore. Ore yang ke-40, Saidina Umar lah. Ha, sebagai angko yang ke-40. Ore yang ke-39 ialah Saidina Hamzah, pok sedaro Nabi sendiri, ore yang ke-39. Berambak denge Umar masuk Isle. Ha ni nok royak kato perjuange Rasulullah bawo ugamo sebenar nok royak tu. Sebab tu hari ni, jadilah kito ni dai kepado Allah Taala. Jadilah kito sore mendorong ke manusio ke jale yang baik. Ha, bawo ore ke jale yang baik. Itulah kito di hari ni harap lagu itulah. Ibu-ibu, ayoh-ayoh nok cerito kato. Tak dok doh. Ha, sebab tu Tuhe duk cerito dale ayat Qure itulah. Walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasula ani'budullaha wajtanibut taghut. Nok royak Nabi kito ni. Jadi tiap-tiap lapise, tiap-tiap generasi tu, Tuhe bakit rasul belako. Kijo rasulnyo gapo namo? Ani'budullah, ajok ore semboh Allah. Ajok ore masuk masjid, ajok ore buat baik. Tu kijo Rasulullah. Yang keduo, wajtanibut taghut, jauhkan manusio daripado kejahate taghut, nok royak tu. Ore buat jahat, kito suruh beradu lah, beradu bertobat lah denge Allah Taala. Kerano kito nok royak, kito ado mati, kito ado akhirat. Sebab tu Tuhe kato, "Faminhum man hadallah," setengoh daripado mereko itu. Ha, tu. Apo manusio saat ni tu? Ha, umat saat ni tu. Man hadallah, iaitu tergolong daripado ore yang dapat hidayah daripado Allah Taala. Wa minhum man haqqat alaihi dhalalah, dan setengoh daripado manusio, man haqqat alaihi dhalalah, ialah mereko yang tetap di atas dio saat itu ialah ad-dhalalah, iaitu kesesate. Jadi setengohnyo dapat hidayah, setengoh tak dapat hidayah. Ha ni manusio nok royak tu. Kito di hari ni, alhamdulillah. Ore hok selalu belaja, selalu denga. Denga sokmo ngaji dale YouTube. Denga sokmo dale siare langsung nok yak tu. Ado tazkirah, ado kuliah, ado ceramoh nok yak tu. Ikuti, ikuti dale majlih ilmu ugamo. Mako ore ni beruntung. Hok ning hok Tuhe kato, "Faminhum man hadallah." Setengoh daripado mereko itu ialah mereko yang dapat hidayah daripado Allah Taala. Tapi sayang sekali, neh, setengoh manusionyo, "Wa minhum man haqqat alaihi dhalalah." Ore ni tetap di atah kesesate. Dio tak padu denga ilmu, dio tak padu denga kebenare, dio tak ado nok cari kebenare. Hidup hari-hari, dio hidup bergaduh nok cari makane dan kekayae. Ha ni banyok sekali ore tak ado padu ko ugamo, duk cari apo? Duk cari nok kayo. Kade-kade kayo lebih pado kek. Kayo sapa hok hare. Ha, kayo sapa hok hare nok royak kato. Pah dio nok wak lagu mano di akhirat esok? Dio agok beraso kato Tuhe apung keno doso dio. Ha ni keno ingat molek kito kalu duk kijo bendo hare nok royak tu. Neh, Tuhe royak doh, "Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadzibin." Tuhe kato, mu bejalelah di permukae bumi ni. Mu tengoklah mace mano keadaenyo, akibat hujung jatuh yang Allah Taala murkokan di atah ore-ore yang bakik bohong, ore tak cayo kepado Allah Taala. Mace mano Tuhe buatnyo? Ore jahat Tuhe wak lagu mano dulu? Mace-mace. Tengok kaum Nabi Nuh. Tengok kaum Nabi Nuh. Nabi Nuh ni habih terik. Ajok, ajok, ajok kerah peruk lah. 950 tahun Nabi Nuh berdakwah. Tapi Nabi Nuh duk royak ke Tuhe kato tak dok. "Walam yazid du'ai illa firara." Tak bertamboh. Tak dok bertamboh, ya Allah, dakwah ku ni, ya Allah. Serue aku ni tak bertamboh, ya Allah, illa firara, melainke pakat lari belako, ya Allah. Tengok aku gi sikit nok kecek bendo sebenar, pakat akik punggung gi, pakat lari, pakat lari, lari, lari. Akhir sekali Nabi Nuh berdoa denga Allah Taala bilo dio putuh harape, tak mengharap doh kato kaum dio ni nok berime kepado dio. Apo ore kato kepado Nabi Nuh, mace-mace maki dan hamu. Ha, ore tuo bengok, ore tuo gilo, ore tuo nyanyok, ore tuo, Allahu Akbar. Ore tuo tak ado otok. Mace-mace kato ke Nabi Nuh, tapi soba, soba. Akhir sekali Nabi Nuh akak tange ke langit. Akhir sekali Nabi Nuh akak tange ke langit, "Ya Rabb, ya Rabb, Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara." Tu doa Nabi Nuh ya. "Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara." Eh Tuheku, mu jange tinggallah ore-ore yang tak beriman kepado aku, dayyara, walaupun sebuah rumoh. Mu mapuh habihlah, ya Allah. Ore yang tak berime kepado aku, ore tak terimo serue kebenare aku ni, ya Allah, mu mapuh habih, ya Allah. Tu Tuhe wak turun. Wak turun apo? Wak turun banjir besar, banjir besar, banjir besar. Kito panggil boh besar. Boh besar melipohke tepak sek. Sapa? Sapa ke gunung, sapa ke bukit nok royak tu. Selagi mano demo tu tak mapuh, air naik, air naik, air naik, air naik. Sapa mati habih, sapa mati habih. Sehinggo anok Nabi Nuh pun tak berime kepado Nabi Nuh. Nok royak kato sapa ko bining pun beci ko Nabi Nuh. Sapa ko anok pun beci ko ayoh dio nok royak tak berime ya. Anok Nabi Nuh sore, anok jate dio. Nabi Nuh tengok anok dio duk naik bukit lah, duk keno huje. Nabi Nuh duk atah kapa. Kesie ko anok dio, panggil anok dio, "Ya bunayyarkab ma'ana." Hei hawe, marilah naik atah perahu ni. Mari naik atah kapa sekali denga ayoh ni. Tengok Nabi Nuh panggil anok dio. Oh, anok dio mito, anok dio kato. Ha, tu. Ha, anok dio jawab kepado Nabi Nuh, "Sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'." Tak apolah ayoh, hawe nok daki bukit, hawe nok kerabat bukit. "Ya'simuni minal ma'," nanti hawe ni lepah daripado air lah. Tu dio kato ke Nabi Nuh, tak jong dio. Tak sanggup nok naik kapa denga ayoh dio nok royak tu. Tak seh sekali. Ha ni anok nok royak tu. Anok dio celako lagu ni lah. Anok dio celako, dio tak tengok kebenare pok dio. Tak tengok kebenare pok dio. Dio beraso dio hok nele nok royak tu. Jawape dio lagu tu. "Sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'." Tak apo hawe nok naik daki, nok daki bukit, nok daki bukit. Nok kerabat bukit. Dio beraso tu bukit tu melepahke dio daripado air boh. Padahal air dio tengoh naik, tengoh naik, tengoh naik. Kapa Nabi Nuh pun mulalah, apo panggil, bergerok nok royak tu. Terapung-rapung, terapung-rapung, terapung-rapung. Dusta yo nok royak anok Nabi Nuh sak itu. وحال بينهما الموج وكان من المغرقين. Mako asinglah, beceklah Nabi Nuh denge anok dio. Al-mauj, oleh ombok. Ombok wak membecekkan Nabi Nuh denge anok dio. Jadi, bilo anok dio keno sepok di ombok, mako anok Nabi Nuh ko jauh, ko jauh, ko jauh, ko jauh denge kapa Nabi Nuh. Ko senge, ko senge, ko senge, ko jauh-jauh. Tak ado doh. Tegele. وكان من المغرقين, adolah anok Nabi Nuh tu setengoh daripado ore yang tegele air. Mati denge tegele. Bini dio tak dulu lagi doh. Mati royak tu. Huje tak dok bereti radu tu. Banjir Nabi Nuh alaihissalam. Ha ni nok royak tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar royak tu. Ha ni hidayah, ore tak dapat hidayah. Ha, begitu jugo kaum Nabi Lut. Neh, kaum Nabi Lut. Bilo Tuhe merko lagu tu. Ha, bilo Tuhe merko lagu tu lah. Ha, bilo Tuhe maroh, sehinggo Tuhe suruh malaikat balik bombing di Jordan. Yang mano kito tengok Laut Mati. Kese daripado kaum Lut duk tapok situ, duk apo, duk kapung situ. Allah. Neh, kaum Tuhe kato keno Lut, tubik derah-derah, tubik cepat-cepat. Ha, tubik cepat-cepat. Balo nok turun ni. Lut pun selalu berkuse, tubik, hungga tubik daripado kawase tu. Ha, tak lepah pado tak lamo, tak lamo bunyi doh, kedum lalu doh. Balik, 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 balik. Kambing seko tak dok lepah, haye seko tak dok lepah. Mati duk patak laut belako. Tu Laut Mati di Jordan lo ni nok royak tu. Ha ni, bilo Allah Taala merko nok royak tu. Beringat molek lah kito di hari ni budi maki lah. Dah Tuhe merko, dah Tuhe maroh, ibu-ibu, ayoh-ayoh nok royak tu. Balo mari selalu doh. Tengok tsunami baru ni pun kecik palo-palo doh, kecik palo-palo doh. Hari ni kito tak dok berjupo lagi denge balo yang besar nok royak tu. Ha, sebab tu hari ni kito keno duk dale kesedare. Duk dale kesedare. Neh, ha, tu nok royak kato Rasulullah mace mano. Ha, Rasulullah bawak bendo sebenar. Tapi bilo bawak bendo sebenar, akhirnyo lagu tu lah. Ha, akhirnyo lagu tu lah. Ha, bilo bawak, tapi kito keno sobar. Natijoh akhir dio dapat kemenange nok royak tu. Kerano ugamo Isle ni kito yakin bahawasonyo ugamo Allah. Allah royak siap-siap doh. Neh. Ha, tu. Pah pun Nabi kito pun, Tuhe utuh Nabi kito beri maki jugo. Tuhe letok apo Nabi sak ni tu? Khususnyo Nabi Muhammad sendiri. Ha, kerano Tuhe letok sak ni tu nok royak kato, di antaronyo, nah, Tuhe utuskan Rasul dio sak ni tu بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. Kerano nok mengatasi ugamo-ugamo yang ado di permukaan bumi ni semuo. Ha, tu Tuhe akak. Jadi nok mengatasi, nok naik. Ha, tu nok perak ugamo-ugamo yang buke sebenar, yang mano manusio reko-reko di dunio, iaitu ugamo yang direkokan oleh manusio, ugamo yang sesak. Buke ugamo sebenar dok. Ugamo sebenar ialah ugamo Isle. Hok Allah Taala panggil apo ni? ยอมรับ, terimonyo sebagai ugamo pegange kitonyo, ugamo Isle lah, ugamo Allah. Ha, tu. Jadi Allah Taala utuskan Nabi kito ni ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Walau ore kafir, walau ore musyrik maroh, beci setaro mano pun, tak hera, tak hera, tak hera. Kerano Allah Taala letok Nabi kito ni suruh bawa ugamo supayo ugamo Isle duk tak mocok, mocok, mocok. Nah, tidok Nabi kato الإسلام يعلو ولا يعلى عليه. Ugamo Isle ni ya'lu, tinggi, ولا يعلى عليه, tak ado ugamo lain lebih tinggi daripado ugamo Isle. Ha, ugamo yang tinggi sekali ugamo Isle lah. Ha, ugamo Isle, ibu-ibu, ayoh-ayoh. Kito hari ni ugamo Isle doh. Ha, hok jo kito paling tengok lah. Kito ni masuk dale pagar, masuk dale likunge hok Allah Taala saye, hok Allah Taala kasih doh. Keno doh. Tapi tengok amale ibadat kito. Jange sekadar kato Isle, Isle bako. Ha, tak dok wak gapo sekaro, Isle, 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 mengaku Isle. Tapi amale tak dok. Ha, usaho tak dok ke jale yang baik, jange, jange. Hari ni kito buatlah, buatlah. Kalu kito tengok pado maso sahabat dulu banyok mano ore hok turut Nabi, ore kayo. Ha ni nok royak kato demi kebenare. Sebagaimano Abdurrahman bin Auf, ore kayo le Mekoh, tapi maso Nabi kito hijroh, dio turut mari jugo, turut Nabi. Turut Nabi nok royak kato. Nabi mari Madinoh, dio turut mari duk di Madinoh. Kasih kepado Rasulullah. Sedangke yo ore kayo. Abdurrahman bin Auf ni kayo. Tapi gi turuk Nabi tak dok, sesok dio. Sapa Madinoh nok oyak tu, ore Madinoh nok sedekoh duit kito si. Dio malu nok oyak tu. Nah, kerano dio ni bako dio tak terimo make sedekoh. Ore kayo. Tak dok asnaf yo lape dio nok oyak tu. Ha, tu nok oyak Abdurrahman bin Auf. Sanggup jugok tingga kebun dio, kebun tama dio. Tingga benate-benate ternoke dio. Tingga rumoh besa di Mekoh nok oyak tu. Tu Abdurrahman bin Auf. Ha, yo kayo di Mekoh. Nah, begitu jugok Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ni pun nok oyak tu anok ore kayo. Ibu bapok dio kayo dale Mekoh. Nabi kena molek ibu bapok dio. Nabi tahu kato Mus'ab bin Umair ayoh dio ni kayo. Rumoh dio nok oyak tu maso tu, Allah, dibanding semace Baitillah. Lase dio di rumoh ni serupo Baitillah doh. Come serupo tak, apo ni, kain dio sak ni tu. Ha, hide ni betuka gati hide. Ha, hide lek pagi. Tak kiro ore make tak make, bo sapa habih maso ni, ambik hide ni wak masuk. Wak tubik hide baru pulok. Nok royak kato, ayoh ibu bapok Mus'ab bin Umair sak ni ni kayo-kayo. Tapi Mus'ab nok royak kato, bilo lah dio sentuh denge dakwah Rasulullah, tahu kebenare, dio masuk Isle senyak-senyak. Dio masuk Isle senyak-senyak, Mus'ab bin Umair. Bilo ditahu oleh ore tuo dio, tak wi duduk di rumoh, hambak hala. Dio hijroh gi ke Yame mulo-mulo. Kelik mari Mekoh, ore tuo dio duk panah lagi. Mitok hijroh gi ke Madinoh dulu. Ya Rasulullah, buleh ke dok aku nok hijroh Madinoh dulu, ya Rasulullah? Aku tak leh duduk Mekoh ni, ore tuo ku maroh ni, ya Rasulullah. Nabi kato, yo, gilah. Mus'ab, mu gilah gi Madinoh dulu. Mu gi sapa sano mu ngaja ore-ore Madinoh dulu. Puok-puok Ansar dulu. Ha, mu ngaja bele-bele bendo ugamo. Tu Nabi bena Mus'ab bin Umair. Ha, Mus'ab bin Umair, Nabi kito bena dio hijroh dulu pado Nabi hijroh. Ha ni nok oyak kato, anok ore kayo. Sebab tu Nabi duk Madinoh bilo napok Mus'ab lalu jale di dale masjid ko, jale kok jale ko, Nabi tengok ke Mus'ab, Nabi teriok. Ibu-ibu, ayoh-ayoh nok oyak tu. Nabi teriok. Tengok Mus'ab jale dale masjid, Nabi teriok. Sehinggo sahabat tanyo, "Ya Rasulullah, geno mu menangih bilo mu tengok Mus'ab, ya Rasulullah? Geno mu menangih, ya Rasulullah?" Nabi kato geno, "Aku teringat kepado keluargo dio, Mus'ab. Kerano dio anok ore kayo. Dio anok ore kayo. Hide bersilih ganti. Pakaie rumoh dio, kain-kain lase rumoh dio mace Baitillah doh, ore kayo sungguh. Tapi dio sanggup jugok, dio sanggup jugok jadi sesok. Mari duk Madinoh pakai kain tapung Mus'ab bin Umair. Kain tapung, baju tapung yak belube nok oyak tu. Nabi tengok Mus'ab, Nabi teriok nok oyak tu. Teriok tuka denge ugamo nok oyak. Kesenange dunio tuka tengok nok oyak tu ore pehe denge Isle. Kito dok, kito ni gak mewoh banyok. Tapi ugamo tak dok paling tengok. Sebab tu ingat molek kito. Tuhe bui kekayae kito ingat molek. Samo taro yo weh, samo taro yo. Ingat molek. Kalu mu guno keno kekayae mu, mako mu toke pulok di akhirat esok. Kalu mu guno-guno molek harto mu di dunio ni, mu jadi toke doh. Ingat molek di akhirat mu jadi toke pulok. Tapi kalu mu tak keno nge caro, mu jadi anok koli sapa mati lah. Mu duk dale kubur esok, duk dale akhirat esok, mu ake jadi koli sapa bilo-bilo nok oyak kato. Koli tak apo lagi, takut keno azab Tuhe tak beradu-radu nok oyak. Wal iyazubillah. Ha, sebab tulah ibu-ibu, ayoh-ayoh di male ni, ambo buleh setuh sikit sebanyok supayo kito kembali ke paka jale, supayo kito berinsaf diri, supayo kito muhasabah diri kito masing. Ambo dan demo supo yo. Samo-samo cari jale, jale apo ni? Jale lepah, jale yang diredai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tak dok lebih ambo, tak dok lebih demo, tak dok lebih sapo-sapo. Melainke ore yang Allah Taala wi lebih, iaitu ore yang bertakwa kepado Allah Taala. Itulah ibu-ibu, ayoh-ayoh di male ni, ambo raso cukup lah. Ha, apo yang ambo bui pado male ni untuk nok mikir samo-samo. Mikir samo-samo nok oyak, tak dok lebih nok oyak tu. Kito doh hari mati mulut tengango nok oyak tu. Mulut tengango, peje mato nok oyak tu. Allah, dahsyatnyo nok oyak tu. Duk die demo kape kito, demo mandi kito, demo usung kito. Ni nok oyak tu hari akhir kito. Tu hujung jatuh tu. Royaklah kato mung gap duk lagu mano, rumoh habih 14-15 juto. Kereto ni puluh-puluh juto nok royak dah, takdok. Hari tu hari kaku doh. Hari tu kito kiye doh. Hari tu ore usung kerah kung doh kito mayak. Betih-betih kerah, poho-poho kerah, jari-jari kerah. Duk die takdok menyawo sikit habuk. Allah hinonyo pado hari tu, tok lawe ore doh. Takdok kehebate sikit habuk. Takdok doh, hok mu duk soho habih licing doh. Pangkak mu tinggi, mu tingga habih. Kereto yang maha mu tingga habih. Segalo-galo mu tingga belako. Melainke amale yang mu ake bawok duo amale bersamo mu di kubur. Samo ado pahalo, samo ado doso. Duo tu yang Nabi katonyo. Takdok doh, duo tu ake bersamo dengan mu royak di akhirat esok. Ketiko mu duk dale lube kubur, duo tu lah ake ikuti mu. Kalu mu banyok lek doso, mako mu ake terkejut besa. Kalu mu banyok lek pahalo, mako mu ake bahagio besa dale kubur. Nok royak tu. Takdok doh, alhamdulillah. Itulah ibu-ibu, ayoh-ayoh, sekironyo ado saloh silak sikit sebanyok dale tutur kato ambo daripado awal sampai akhir ni, ambo memohon maaf banyok-banyok sekiro didapat terkasa bahaso ataupun tok sedak denga ataupun menyentuhke peribadi sapo-sapo dio. Ambo takdok niat ke mano-mano, demi samo-samo nok cari kesedare di dale kembali kito ke jale yang baik, munasabah dengan Maulidir Rasul. Nabi membawa ummah. Perjuangan Rasulullah, iaitu limardatillah, limardatillah, limardatillah. Itulah lebih kure pado male ni, silak saloh, harap maaf semuo. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا صحة وعافية. اللهم اجعلنا صحة وعافية. اللهم اجعلنا صحة وعافية. اللهم اجعلنا سلامة في كل حال. اللهم إنا نعوذ بك من فيروس كورونا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من فيروس كورونا وغيره من الأمراض ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا وحبيبنا مصطفى محمد. والحمد لله رب العالمين. ومعي بذلك شاهد ودليل.